io volessi trova pace io volessi trova pace ma una pace senza morta una mese a tanta porta sarà presto per campare sarà presto una mattina una mattina di primavera e arrivasse fino a sera senza rizzarrata là senza sentere più gente che dice faccia e rica senza sentere l'amica che venne a consigliare senza sentere la famiglia che dice ma che hai fatto senza scendere più a patta con la coscienza e la dignità senza leggere un giornale la notizia impressionante che non hai per tutto quanto e non tiene che c'è fa senza sentere tuttora che ti spiega malattia ha ricette in farmacia e l'onoraria che ha pavà senza sentere il tuo cuore che ha parlato con ricettina rita bricida nannina e stasì che l'ha da no perché insomma si vuoi pace e non sentere più niente e aspira che sulla mente venne a morte a te pigliare io volessi trova pace ma una pace senza morta una mese a tante porta sarà presto per campare sarà presto una mattina la mattina è primavera e arrivasse fino a sera senza rizzarrata là grazie a tutti